Am wawrio ar ddyfodol yn Maethu, Meinir Llwyd Bebb. Ymddeol, adleoli, ailbrodi, eich plant wedi gadael y nyth, neu'n syml iawn eisiau rhoi yn ôl i'r gymuned leol. Mae cymaint o resymau a sefyllfaoedd mewn bywyd pam y dylid ystyried bod yn ofalwr maeth. O Gaergybi i Gaerdydd, mae yna ofalwyr maeth yn cefnogi miloedd o blant ar hyd a lled Cymru, gan ddarparu cartre sefydlog a chariadus iddynt ar adegau o angen. Yn ôl Maethu Cymru, y rhwydwaith cenedlaethol o wasanaethau maethu awdurdodau lleol dielw Cymru. Mae yna amcangyfrif bod angen 600 o ofalwyr maeth ychwanegol mwyn ateb y galw cynyddol. Bod dod yn ofalwr maeth yn benderfyniad mawr sy'n golygu am ymddroddiad ac ymrwymiad, gall fod yn llwybr gwerth chweil i'w gymryd. Nid yn unig yr ydych yn darparu cartre cariadus i blentyn lleol sydd wir angen un, ond rydych hefyd yn cyfoethogi eich bywydau eich hun. Drwy feithu, byddwch yn darganfod cymuned o bobl o'r un feddylfryd, yn cael profiadau newydd, ffrindiau newydd ac atgofion newydd. Pwy all feithu? Os ydych chi'n pendroni ynglyn â sut berson yw gofalwr maeth, y gwir yw, mae gofalwr maeth yn bobl fel chi. Pryd na ydych chi'n berchen ar eich cartref neu'n rentu, yn briod neu'n sengl. Beth bynnag yw eich oedran, gallwn fod yn eich ugeiniau neu ymhell yn eich 70au. Does dim terfyn oedran uchaf nac isaf. A does dim y fath beth a theulu maeth nodweddiadol. Mae pob plentyn yn wahanol, ac mae'r gofal maeth sydd ei angen arnyn nhw'n wahanol hefyd. Dyma pam mae angen gofalwyr amrywiol, sydd â chefndiroedd, profiadau a straeon gwahanol. Does dim angen cartre mawr i feithu plentyn, ond mae angen stafell sbar arnoch, lle gall y plentyn deimlo'n gartrefol. Ond yn fwy na dim, mae angen calon fawr arnoch. Yn ôl Meinir Williams, sy'n aelod o Glwb Gwawr Llandaniel ac yn gweithio fel gweithiwr cymdeithasol gyda Maethu Cymru Gwynedd. Mae yna lawer iawn o blant a fyddai'n elwa o'ch profiadau bywyd. O ba bynnag gefndir ydych chi'n dod, a beth bynnag yw eich sefyllfa ar hyn o bryd. Mae gennym ni ofalwyr maeth o bob cefndir yn gofalu am ein plant o fewn Maethu Cymru ar hyn o bryd, meddai Meinir. Rydym angen pobl o wahanol gefndiroedd, diwylliannau ac sydd ag amrywiaeth brofiadau bywyd i feithu, oherwydd mae gennym ystod amrywiol o blant sydd angen y gofal, y gefnogaeth a'r cariad hwnnw o fewn ein hawdurdodau lleol. Plant sydd angen y cyfle i ffynnu ac aros yn eu cymunedau lleol eu hunain. Dyna hanfod Maethu ar gyfer eich awdurdod lleol. Fathau o feithu. Mae gwahanol fathau o ofal maeth, ond mae un peth yn gyffredin i bob un ohonyn nhw. Maen nhw'n cynnig cartref, lle diogel i blant ffynnu, lle llawn cariad. Gall Maethu olygu aros dros nos, seibiant byr neu rhywbeth mwy hir dymor. Gall Maethu ffitio i mewn i'ch bywyd, a gall rhai mathau o feithu fod yn fwy addas nag eraill. Mae nifer fawr o ofalwyr maeth
yn cyfuno gweithio a Maethu trwy gynnig seibiant byr, tra mae eraill yn Maethu'n llawn amser. Pwy sydd angen ei feithi? O fabanod i blant bach, o bobl ifanc yn eu harddegau i frodyr a chwiorydd. Mae pob math o blant angen gofal maeth. Pob un wedi dod o wahanol amgylchiadau unigryw, sydd wedi dylanwadu ar ei bywyd hyd yma. Mae pob teulu maeth yn wahanol. Mae rhai yn croesawu brodyr a chwiorydd gyda'i gilydd. Eraill yn gofalu am bobl ifanc yn eu harddegau. Ac mae rhai rhieni maeth yn arbenigo mewn gofalu am blant sydd ag anghenion unigryw hefyd. Beth bynnag fydd eich dyfodol Maethu, byddwch yn cael eich cefnogi bob cam o'r ffordd gyda'r holl arbenigedd, y cyngor a'r hyfforddiant pwrpasol y bydd ei angen arnoch ar eich taith Maethu. Ychwanegodd Mererid. Pryd naid i chi wedi meddwl am feithi yn ddiweddar, neu am y 10 mlynedd ddiwethaf, a beth bynnag yw eich sefyllfa ar hyn o bryd, byddem wrth ein bodd pe bai chi'n cysylltu a'ch tîm Maethu Cymru lleol am y sgwrs gychwynnol. Byddwn yn eich helpu i ystyried, a'i rwan yw'r amser iawn i chi, a byddwn yn eich cefnogi bob cam o'r ffordd ar hyd eich taith Maethu. Allwch chi agor eich cartref a'ch calonnau i blant yn ein cymunedau? I ddarganfod mwy am Maethu yng Nghymru ac i gysylltu gyda'ch tîm Maethu awdurdod lleol, ewch i maethucymru.llaw.cymru/.